السلام عليكم mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va commencer la deuxième leçon de la chimie pour deuxième année Bac Biof, اللي هو le suivi temporel d'une transformation chimique. Alors dans ce cours, on va voir les axes suivants. D'abord, on va commencer par méthode de suivi temporel d'une transformation chimique. Après, on va voir vitesse volumique d'une réaction. وهي la partie اللي غادي نركزوا عليها، لانه la plupart ديال التلاميذ كيخافوا منها وما كتبانش لهم، وصراحه ما كاينلاش، كتبغي شويه ديال التركيز. هادشي علاش غادي نخدموا فيها plusieurs applications في plusieurs cas باش نوضحها مزيان لكم. Après غادي نشوفوا شنو كنقصدوا ب temps de demi-réaction وكيفاش نديرو حتى كنحددوه. ودابا بقاو معايا باش نبداو ب le premier axe, méthode de suivi temporel d'une transformation chimique. Alors, dans le premier axe, on va voir méthode de suivi temporel d'une transformation chimique. Ça veut dire des méthodes ou bien des techniques اللي كيمكنونا باش نتبعوا واحد la transformation chimique. Alors, عندنا plusieurs méthodes اللي ممكن من خلالهم نتبعوا une réaction chimique. أول méthode عندنا هي le dosage. Dosage. Parfois تلقاو في les exercices كيسميوه titrage. يعني وقت ما تلقى titrage في exercice هو نيت le dosage. Donc في هذا le dosage كنستعملو des réactions chimiques. كيكون عندنا des solutions، واحد كيتسمى la solution titrante، واحد la solution كيتسمى la solution titrée. Et aussi, on peut mesurer ou bien suivre une transformation chimique par conductimétrie. La conductimétrie, واحد la méthode اللي كتسمى conductimétrie. Alors, à partir de la conductimétrie, on peut mesurer la conductivité sigma et la conductance G. يعني انطلاقا من هاد la méthode هادي كنقيسو سيغما اللي كتسمى la conductivité et G اللي كتسمى la conductance. On peut aussi suivre une réaction chimique par mesure de pression. Donc, la mesure de pression. Et aussi par la pH métrée. Alors, بالنسبة la mesure de pression يعني كنقيسو la pression، الضغط. بالنسبة la pH métrée كنقيسو من خلالها pH. Alors, هادو ce sont des méthodes ou bien des techniques qui nous permettent de suivre l'évolution d'une transformation chimique. Alors, la question اللي ممكن تطرح لك في هذه الفقرة هي مثلا donner des méthodes qu'on peut utiliser pour suivre une transformation chimique. Alors هادو هما les méthodes اللي ممكن نستعملوهم باش نتبعوا واحد la transformation chimique. Très bien. دابا هادشي هو اللي عندنا في le premier axe. دابا غادي ندوزو le deuxième axe باش نشوفوا la vitesse volumique d'une transformation chimique. اذا دابا في هاد l'axe غادي نشوفوا la vitesse volumique de réaction، كيفاش كنديرو حتى كنحسبوا هاد la vitesse. Donc la vitesse volumique de réaction est définie par la relation V est égale 1 sur VS مضروبة في d de x على d de t. V, c'est la vitesse de réaction, VS, donc هادي minuscule، هادي majuscule. Donc هاد VS اللي عندك هنا, c'est le volume total de solution ou bien c'est le volume de mélange réactionnel، يعني حجم الخليط. Donc VS, c'est volume de mélange réactionnel. Très bien. D de X على D de T, c'est le coefficient directeur de la tangente. يعني كنجبدوه من جوج نقاط من la tangente اللي غادي نشوفوا هادشي في المثال اللي عندنا هنا. Donc هنا عندي x بدلاله t, ça veut dire l'avancement en fonction de temps. Par exemple مثلا بغينا نطبقوا هاد la relation ديال la vitesse volumique في هاد l'exemple اللي عندنا تما. Donc مثلا مطلوب منا نحسبوا la vitesse volumique de réaction à l'instant t égale à 0, donc V t égale à 0. Donc اول حاجه كنديرها، عطاونا هنا t égale 0، اول حاجه كنديرها خصني نمشي la courbe. اللي عندي هنا ون tracer واحد la tangente دوز من ال zéro. علاش؟ لانه عطاني هنا V à l'instant t égal zéro، يعني خصني نشد هاد la courbe ون tracer فيه واحد la tangente دوز من ال zéro. Très bien. Donc الا بغينا نطبقوا هاد العلاقه، donc عندنا V à t égal zéro كتساوي 1 على VS مضروبه في d de x على d de t. Donc VS هو le volume de mélange réactionnel، مثلا عطاو لينا في les données مثلا كيساوي 100 millilitres par exemple. D de x على d de t, c'est le coefficient directeur. هادي عندنا في les données. كتبقى لي هادي، انا خصني نجبدها من هاد la courbe. Donc d de x على d de t قلنا هو le coefficient directeur, et le coefficient directeur كنجبدوه من جوج نقاط من la tangente. Donc d de x على d de t غادي نحولها delta x على delta t. Delta, c'est la variation. Delta في ال physique كتعني la variation. La variation يعني شي حاجه finale ناقص شي حاجه initiale. Donc عندي هنا delta x يعني x final ناقص x initial. Donc غادي ندير xB ناقص xA على delta t، tB ناقص tA. Très bien. Donc دابا خصني نمشي la tangente اللي tracينا وكيدوز من ال zéro ونختار فيه جوج نقط فين ما عجبني من هاد la tangente نختار جوج نقط. مثلا حنا غادي ناخذ جوج نقط اللي هما باينين، مثلا هاد النقطه هذه اللي عندي هنا وهاد النقطه اللي كاينه في ال zéro. Donc delta dx على dt شحال كتساوي؟ D de x على dt، xB هي هاد النقطه هذه، هي هاد النقطه اللي عندي هنا. Donc هذه هي xB. xA هي هاد النقطة اللي عندي هنا. tB غادي ندير la projection عاوتاني على l'axe de temps. Donc هذه هي tB وهنا عاوتاني عندي tA. Très bien. Donc xB هي 4، xA هي 0 على tB هي 400 moins 0. ولكن ركز معايا، هنا عطاوني مضروبه في 10 اس ناقص 4 mole. Donc الله يرضي عليك، وقت ما يكون عندك هنا شي عدد مثلا مضروبه في 10 اس ناقص 4 ولا مضروبه في 10 اس ناقص 3، المهم مضروبه في شي عدد، ما تنساش داك العدد تزيدو. Donc هنا غادي نضرب في 10 اس ناقص 4 mole. Très bien. Donc غادي نحسب هاد الشيء، غادي نلقى 10 أس ناقص 2 l'unité. L'unité ديال l'avancement اللي هو x، x l'unité ديالو هي ال mole. Le temps, l'unité ديالو هو هنا عطاوني seconde. Donc هنا عندي ال mole، ال mole l'unité ديال x هي ال mole على ال seconde، يعني ال mole في ال seconde moins un. Très bien. Donc دابا شنو درت؟ حسبت d de x على d de t. غادي نشد هاد القيمه هادي ونعوضها بلاصه d de x على d de t اللي عندنا، وبالتالي V في اللحظه t كتساوي zéro كتساوي 1 على VS، يعني 1 على 100 مليلتر. هاد مليلتر خصني نحولها للتر، يعني غادي نضرب في 10 أس ناقص 3، نضربها في d de x على d de t اللي حسبنا، يعني le coefficient directeur لقينا فيه 10 أس ناقص 2، يعني غادي نضرب هنا في 10 أس ناقص 2. غادي نحسب هاد الشيء، غادي نلقى، غتحسب في calculatrice غتلقى 10 أس ناقص 5، يعني 1 مضروبة في 10 أس ناقص 5 l'unité ديالها. Donc ركز معايا، عندك d de x على d de t l'unité ديالها هي مول في ال seconde moins un. كتبقى ليا 1 على VS، 1 على اللتر، يعني اللتر moins un، وبالتالي غتولي عندي l'unité هي المول في اللتر moins un seconde moins un. Très bien. Donc هذه هي la méthode باش كنحسبوا la vitesse volumique de réaction à un instant donné. Donc عطاونا هنا V في t égale 0، خصني نمشي دائما la courbe zéro ون tracer واحد tangente يدوز من zéro. مثلا نفترض قالوا لينا calculer la vitesse volumique de réaction à l'instant de date مثلا كيساوي 600 secondes. اشنو خصني ندير؟ هذه مثلا هي 600 secondes، غادي ندير la projection، غادي نجي لهاد النقطة وغادي ن tracer واحد tangente. يدوز من هذه النقطة هذه. وكذلك الا بغيت نحسب d de x على d de t، غادي ناخذ جوج نقاط من هاد tangente، جوج نقاط فيما عجبني. Donc هذه هي la méthode. دابا شنو درنا؟ فقط عرفنا كيفاش نطبقوا هاد la relation في هذا المثال هذا. Donc هذا غير مثال عادي، مثال كلاسيكي، فاش كتكون عندي x بدلالة t، يعني كنطبق هاد la relation عادي. المشكل فين كيكون، اللي كيدوخو فيه التلاميذ، هو مين ما كيكونش عندك x بدلالة t، كيكونوا عندك des grandeurs اخرين اللي غادي نكتشفوهم. Donc مثلا كيعطيونا l'axe ما كيكونش فيه x بدلالة t، كتكون فيه مثلا la quantité de matière ou bien la concentration du réactif ou bien la concentration d'un produit ou bien la conductivité ou bien la conductance ou bien la pression ou bien le volume. Donc هادو كامل لهم حالات اللي خصنا نحاولوا نديروا فيهم des applications باش نفهموهم مزيان. Donc هذه غير حاله. Donc الحالات اللي عندنا اللي كنطبقوا فيهم la vitesse volumique، اول حاله قلنا هي ملي كيكون عندك x en fonction de t. الحالة الثانية ملي كتكون عندك la quantité de matière، يعني n. الحالة الثالثة ملي كيكون عندك la concentration. هاد la concentration تا هو فيه جوج حالات، يا اما يكون concentration d'un réactif ou bien concentration d'un produit. الحالة الرابعة ملي كيكون عندنا la pression en fonction de temps. الحالة الخامسة ملي كتكون عندنا la conductivité. الحالة السادسة ملي كتكون عندنا la conductance. الحالة الأخيرة هي ملي كيكون عندنا volume d'un gaz V. Très bien. يعني هادو كاع الحالات اللي كاينين اللي كنطبقوا فيهم la vitesse volumique de réaction. Donc دابا بقاو معايا باش نبداو حاله بحاله باش نوضحوا مزيان la vitesse volumique. اذا بالنسبة le premier cas هي le cas فاش غادي تكون عندنا la quantité de matière en fonction de temps. مثلا هنا كنتبعوا I2 en mesurant sa quantité de matière en fonction de temps، يعني n I2 en fonction de t. مثلا بغينا نحسبوا la vitesse à t égale à 100 secondes. اول حاجة كنديروها قلنا هي كنمشيو ل 100 secondes. فين جات 100 secondes؟ Donc هذه هي 100 secondes. كنديروا la projection على la courbe وكنتراسيو la tangente اللي غادي يكون مثلا على هذا الشكل هذا. Très bien. Donc غادي نطبقوا la relation ديالنا. On a V كتساوي 1 على V ديال solution مضروبة في d de x على d de t. Très bien. Donc دابا عندنا هنا V كتساوي 1 على VS مضروبة في d de x على d de t. Donc هادي كنطبقوها directement ملي كيكون عندنا x بدلالة t. دابا ما عندناش x بدلالة t، عندنا n I2، يعني la quantité de matière ديال n I2 بدلالة t. Donc اشنو خصني ندير؟ خص هاد l'expression اللي عندي هنا، هاد d de x على d de t، ما تبقاش عندي، خاص تولي d ديال n ديال I2 بدلالة t. Donc كيفاش غادي نحولوا هاد l'expression اللي عندنا هنا ديال la vitesse volumique حتى تكون فيها la dérivée ديال la quantité de matière en fonction de temps؟ Donc ركز معايا. Donc اول étape كديرها هي تعاود هاد la réaction في le brouillon ودير ليها le tableau d'avancement، واخا ما يكونش مطلوب منك، لانه هو باش غادي نخدمو. Donc مثلا حنا عندنا la quantité de matière ديال I2 en fonction de temps، يعني كتهمني انا في هاد le tableau d'avancement غير I2. يعني في اللحظة t كتساوي 0، à l'instant t égale 0، I2 عندي فيها 0. À l'instant t هو باش كنخدمو، I2 كتكون فيها x. Donc ركز معايا الله يرضي عليك. Donc الا كتبع معايا، à l'instant t شحال كتساوي la quantité de matière ديال I2؟ La quantité de matière ديال I2 كتساوي x. Donc اشنو غادي نديرو؟ Donc غادي نديرو à t la quantité de matière ديال I2 كتساوي x. Donc اشنو غادي ندير؟ هاد x اللي عندي هنا غادي نحيدها وندير بلاصتها n ديال I2. Très bien. Donc وبالتالي la vitesse volumique d'une réaction غادي تساوي، donc V غادي تساوي 1 على VS مضروبة في d ديال n I2 مقسومة على dt. Donc حولناها لهاد l'expression هادي لانه عندي n ديال I2 en fonction de temps. Donc دابا هذا هو le coefficient directeur اللي كنحددوه من جوج نقاط من la tangente à la courbe. Très bien, très bien. Donc دابا d ديال. NI 2 على dt هي اللي كنحددوها من جوج نقاط، يعني NB ناقص NA على TB ناقص TA. Très bien, ça marche. Donc هذا فيما يتعلق ب le premier cas. دابا غادي ندوزو باش نشوفو le deuxième cas. Donc كاين اللي ممكن يقول بلي انه وقت ما نشوف x ندير بلاصتها n. لا، غير بالنسبه لهذه الحاله هذه فاش كيكون le coefficient stœchiométrique كيساوي واحد. مثلا نفترض بلي انه كنتبعو SO4 2- مثلا. Donc الى جينا نشوفو le tableau d'avancement، غادي à l'instant t غادي نلقاو هنا 2 x، وبالتالي la quantité de matière à l'instant t ديال SO4 2-, يعني la quantité de matière ديال SO4 2- à un instant t غادي تساوي جوج x، وبالتالي x هي n ديال SO4 2- على جوج. باش مفهوم؟ يعني غادي تشد هذه غادي تعوضها بلاصه x. Donc attention، ماشي ديما x كتساوي n direct، غير في هذه الحاله ملي كيكون عندك le coefficient stœchiométrique كيساوي واحد. Très bien, ça marche. دابا غادي ندوزو باش نشوفو le deuxième cas. Donc دابا غادي نشوفوا الحاله ملي غادي يكون عندنا la concentration en fonction de temps، ولكن la concentration d'un produit اللي هو Cr3+. الا كتلاحظوا عندي واحد la fonction اللي هي كرواسونت، لانه les produits كيتكونوا au cours de temps. Très bien. Donc الا بغينا نطبقوا la vitesse volumique في هذه الحاله هذه، donc اول حاجه عندي V كتساوي واحد على VS مضروبه في d de x على d de t. Donc انا هاد d de x على d de t خصني نحيدها، ندير بلاصتها d ديال la concentration على d de t، لانه عندي هنا la concentration en fonction de temps. اول étape قلنا كنديروها هي كدير le tableau d'avancement عندك في le brouillon. حنا كيهمنا Cr3+، يعني à un instant t في l'état intermédiaire شحال غادي يكون عندي هنا في l'avancement ديال Cr3+؟ غتكون عندي جوج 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 x، لانه عندي هنا le coefficient stœchiométrique اللي كيساوي جوج. Très bien. Donc ركز معايا. Donc نفس les étapes، à un instant t la quantité de matière ديال Cr3+، الى شفنا في le tableau d'avancement كنلقاوها بلي انها كتساوي جوج x. Très bien. حنا شنو بغينا؟ بغينا هاد x هذا. Donc x غادي يساوي la quantité de matière مقسومه على جوج، la quantité de matière ديال Cr3+ مقسومه على جوج. حنا عارفين، تذكير، بلي انه la quantité de matière كتساوي C fois V، la concentration مضروبه في ال volume. Donc حنا عندنا هنا la quantité de matière ديال Cr3+، donc غادي تساوي la concentration ديال Cr3+ مضروبه في V. Donc عندي هنا VS مقسومه على جوج. Très bien. Donc دابا لقيت x en fonction de la concentration ديال Cr3+. Donc غادي نشد هاد l'expression هادي غادي نعوضها بلاصه هاد x اللي عندي هنا. Donc كيفاش غادي تولي la vitesse volumique؟ Donc V كتساوي واحد على VS d. Donc هاد l'expression هادي ديال x غادي نديرها بلاصه هاد x هادي اللي عندي هنا. Donc d ديال Cr3+ مضروبه في VS مقسومه على جوج، كلشي مقسوم على dt. Très bien. Donc ركز معايا، عندك VS، عندك هاد VS مقسومه على جوج constante ثابته، donc غادي تخرج. Donc غتولي عندي واحد على VS مضروبه VS مقسومه على جوج، هي خرجناها، مضروبه في d ديال Cr3+ مقسومه على dt. VS غتختزل مع VS، غادي تبقى ليا la vitesse volumique هي واحد على جوج d ديال Cr3+ مقسومه على dt. Donc دابا هذه هي l'expression ديال la vitesse volumique de la réaction اللي غادي نخدمو بها. Donc دابا هذا هو le coefficient directeur اللي كنحددوه من جوج نقاط من tangente. Très bien, ça marche. Donc الله يرضي عليك، وقت ما تبغي تحدد le coefficient directeur ديال مثلا هاد la tangente وعندك هنا مضروبه في 10 اس ناقص 3، ما تنساش تضرب في 10 اس ناقص 3. Ça marche. مزيان. دابا غادي نزيدو باش نشوفوا الحاله الثانيه ديال la concentration ملي كيكون عندنا la concentration d'un réactif. Donc دابا غادي نشوفوا le cas ملي غادي يكون عندنا la concentration d'un réactif en fonction de temps. Le réactif اللي عندنا هنا هو H2O2, l'eau oxygénée. Donc عندنا هنا une fonction qui est décroissante. علاش؟ لانه la concentration ديال le réactif كيتناقص au cours du temps, au cours de la transformation chimique. Très bien. Donc, إلا بغينا هنا مثلا نحسبوا la vitesse volumique de réaction. Donc d'abord غادي نحطوا la relation ديال la vitesse: V كتساوي واحد على VS مضروبه في d de x على d de t. Donc هاد d de x على d de t خص تحيد ودار بلاصه وتكون بلاصتها d ديال la concentration ديال H2O2 en fonction de temps. Très bien. Donc ركز معايا. Donc اول étape قلنا كنديروها هي كنقادو le tableau d'avancement ديال la réaction في le brouillon واخا ما يكونش مطلوب منا. Donc عندنا هنا H2O2 en fonction de temps, يعني H2O2 هي اللي كتهمني هنا à l'instant t. Donc à l'instant t, la quantité de matière ديال H2O2 كتساوي n0 moins x, يعني à un instant t. يعني الا درتي le tableau d'avancement غادي تلقى بلي انه à l'instant t, la quantité de matière ديال H2O2 غتساوي la quantité de matière initiale n0 ناقص x, moins x, moins l'avancement. Très bien. Donc à l'instant t, la quantité de matière ديال H2O2 كتساوي n0 moins x, n0 moins x. Très bien. Donc ركز معايا، عندي هنا la concentration ديال H2O2. Donc الا بغيت la concentration ديال H2O2 شحال غادي يساوي؟ هاد la quantité de matière اللي عندي هنا H2O2 مقسومه على V. علاش؟ لانه la quantité de matière كتساوي la concentration fois V. Très bien. وعندنا n ديال H2O2 كتساوي n0 moins x مقسومة على V. Très bien. اللي كتساوي n0 على V ناقص x على V. Très bien. Donc دابا نديرو la dérivée لهاد H2O2, يعني d ديال H2O2 على dt. عندنا حنا H2, la concentration ديال H2O2 كيساوي n0 على V ناقص x على V، يعني غادي نديرو la dérivée ديال n0 على V ناقص x على V مقسومة على dt. Donc n0 على V, c'est une constante, يعني la dérivée ديالها غادي تمشي لل zéro. Donc la dérivée ديال هادي غادي تمشي لل zéro. اشنو غادي يبقى ليا؟ غادي تبقى ليا la dérivée ديال ناقص x على V مقسومة على d de t. Donc ركز معايا، ناقص x على V، ناقص x على V هي ناقص واحد على V مضروبة في x، ناقص واحد على V مضروبة في x. هاد ناقص على واحد على V, c'est une constante، يعني غادي تخرج غتولي عندي ناقص واحد على V مضروبة في d de x على d de t. Très bien. وبالتالي la dérivée ديال la concentration ديال H2O2 على dt كتساوي ناقص واحد على V في d de x على d de t. Donc هادي شنو كتشبه لينا؟ هادي شنو كتشبه لينا؟ كتشبه la vitesse volumique d'une réaction. اذا هاد l'expression هادي هي la vitesse volumique d'une réaction. اذا غادي نعاودو نحطو هنا ناقص، وهذه قلنا هي la vitesse volumique d'une réaction. Très bien. وبالتالي V كتساوي، الا بغيت V، هاد ناقص غادي نجيبو هنا، وبالتالي غتولي ناقص d ديال H2O2 مقسومه على dt. وبالتالي هذه هي l'expression ديال la vitesse volumique d'une réaction اللي كيكون فيها هنا واحد ناقص. وهذا دابا هو le coefficient directeur اللي كنجبدوه من جوج نقاط من tangente. Très bien, ça marche. غادي نمسح السبوره وغادي نكتب هاد l'expression هادي باش نخدموا عليها في هاد الحاله اللي عندنا هنا. Donc بينا بلي انه V كتساوي ناقص d ديال H2O2 على على dt. Très bien. Donc قلنا هذا هو le coefficient directeur اللي كنحددوه من جوج نقط من tangente. Donc غادي ندير هنا ناقص، هذا هو le coefficient directeur كنحددوه من جوج نقط. Très bien. Donc مثلا عندي انا هنا هاد la fonction هادي اللي هي décroissante. مثلا بغينا la vitesse، مثلا بغينا la vitesse، مثلا v، نحسبوا la vitesse à t égale 0. T égale 0 يعني خصني نتراسي واحد la tangente يدوز من ال zéro. ها هو ال zéro، هذا هو la courbe، يعني خصني نتراسي واحد la tangente لهاد la courbe هذا وكدوز من ال zéro. Très bien، اللي هي هادي. Donc الا بغينا نحددو يعني le coefficient directeur في هذه الحاله هذه، مثلا غادي ناخذ هاد النقطه، هاد النقطه وهاد النقطه اللي عندي هنا. Très bien. بالنسبه لهاد النقطه، الا درنا ليها la projection على l'axe ديال H2O2 غادي نلقاو zéro. Donc عندي هنا zéro ناقص هاد النقطة اللي عندي هنا هي 4.5، 4.5، وما ننساش نضربو في 10 أس ناقص 2، نضربها في 10 أس ناقص 2. وكذلك هاد النقطة إلا درنا لها la projection على l'axe de temps غادي نلقاو بلي أنها كتساوي 7.5، 7.5. Donc هذه هي 7.5 وهذه هي 4.5. Très bien. ناقص هاد النقطة هادي، إلا درنا ليها la projection على l'axe de temps غادي نلقاو zéro. Donc moins zéro. Donc غادي نحسبوا هادشي في calculatrice، غادي تلقاو la vitesse à t égale zéro كتساوي 6 مضروبة في 10 أس ناقص 3 unité. عندي هنا mole litre moins un، mole litre moins un ل minute moins un، ل minute moins un. Très bien. Donc هذه هي الطريقة باش كنحسبوا la vitesse d'une réaction ملي كيكون عندنا une concentration d'un réactif en fonction de temps. غادي نشوفوا واحد الحاله اللي كتشبه ليها باش نبينوا مزيان هذه الحاله. مثلا عندنا هاد la réaction هذه وعندنا la concentration ديال Cu2+ en fonction de temps. كنلاحظوا بلي انه كتكون عندنا une fonction décroissante لانه Cu2+ c'est un réactif و la concentration ديال les réactifs كيتناقص en fonction de temps. Donc الا بغينا نحسبوا la vitesse volumique d'une réaction كتساوي 1 على Vs مضروبة في d de x على d de t. Très bien. Donc اول حاجه كنديروها هي كنديروا le tableau d'avancement ديال هاد la réaction في le brouillon. حنا عندنا هنا Cu2+، ça veut dire بلي انه Cu2+ هي اللي كتهمنا. Donc à un instant t, la quantité de matière ديال Cu2+، إلا قديتو le tableau d'avancement غادي تلقاو بلي أنها هي N0 ديال Cu2+ moins x. Très bien. Donc نفس الطريقة عندنا V كتساوي 1 على Vs مضروبة في d de x على dt. غنديرو هنا à t، à un instant t، la quantité de matière ديال Cu2+ كتساوي N0 ديال Cu2+ ناقص x، la quantité de matière initiale ديال Cu2+ moins l'avancement x. Donc N0 ديال Cu2+ moins x. Donc الا بغينا la concentration ديال Cu2+، غنديرو la quantité de matière ديال Cu2+ مقسومة على V. وعندنا حنا la quantité de matière ديال Cu2+ هي N0 ديال Cu2+ ناقص x مقسومة على V. غادي نفرق عليهم ال volume، غتولي عندي N0 ديال Cu2+ مقسومة على V ناقص x مقسومة على V. Donc هذا هو la concentration ديال Cu2+. الا درت ليه la dérivée، donc d ديال Cu2+ على dt، غادي ندير la dérivée ديال N0 Cu2+ على V ناقص x على V. حنا عارفين بلي انه هذه c'est une constante، يعني la dérivée ديالها غتمشي لل zéro، لانه la dérivée ديال la constante كتمشي هي zéro. غتبقى ليا d ديال ناقص x على V. ناقص x على V هي ناقص 1 على V مضروبة في x مقسومة على dt. ناقص 1 على V c'est une constante، يعني غادي تخرج، غتولي عندك ناقص 1 على V d de x على. على dt. Donc هذه هي la dérivée ديال Cu2+ على dt. قلنا هذه بلي انها هي la vitesse volumique. Donc غادي نديرو ناقص هذه، قلنا هي la vitesse volumique اللي هي V. Très bien. وبالتالي الا بغيت V غادي نجيب هاد ناقص لهنا، وبالتالي كتولي عندي ناقص d ديال Cu2+ على dt. Très bien, ça marche. Donc الا بغيت نحسب V à un instant donné غادي ندير ناقص، قلنا هذا هو le coefficient directeur اللي كنحدوه من جوج نقاط من tangente. Très bien, ça marche. Donc هذه هي الحاله ديال ملي كيكون عندنا la concentration d'un réactif en fonction de temps، كيفاش خصنا نتعاملوا معاها. وهذا الشيء اللي عندنا في الحاله ديال la concentration. دابا غادي ندوزو باش نشوفوا الحاله ملي كيكون عندنا la pression.